Sab manu ke Nagaland TV Nagamese Express Samachar te swagat kuri ase. Ami Chipen Khung, etia samachar khan jani lobo. Naga political mamla te NNPG laga agreed position thaka upor NSCN-IM pra joa hapta te NNPG Working Committee laga saath nadibo aru itu agreed position nimite dangor larai ulabo koi kena press release te janai dia upor NNPG pra jawab dishe. NNPG koishe Naga manu khan logo NNPG Working Committee khan logote mili kena ase aru thik tak solution ekta ulabole mang kuri ase. Itu karne eku khun naphelabo koi kena NNPG pra NSCN-IM khan ke jawab dishe. NSCN-K Reformation, NSCN-K Khango aru NSCN-NK khan Government of India aru Government of India logote ceasefire agreement to April 28 pra suru kuri kena 1 saal karne sign kuri kena ase. NSCN-NK logote ceasefire agreement sign kura to 28 April 2022 pra 27th April 2023 tak chulibo aru NSCN-R logote 18th April 2022 pra suru kuri kena 17th April 2023 tak hobo. GPRN NSCN pra koa hisab te ceasefire agreement extend kura tu Naga manu khan ke milai kena Pradesh te shanti rakhibo nimite kurishe. Naga Peace Talk interlocutor A K Mishra Tuesday din Hebron camp visit kurishe aru red carpet pra swagat kurishe. A K Mishra aru Th Muivah Naga Peace Talk laga upor te historic meet ekta loishe joakali. W Honchek Konyak aru Thinokhenio Thikhanio laga Gosum Kha ceremony Wednesday sham te loishe Nagaland Civil Secretariat Conference Hall Kohima te. W Honchek Konyak to Nagaland Public Service Commission laga nutun chairman banai dishe aru Thinokhenio Thikhanio ke Nagaland Public Service Commission laga member banai dishe. Nagaland Chief Secretary J Alam IAS pra oath taking ceremony ke administer kurishe aru Home Commissioner Nagaland Abhijit Sinha IAS pra proceedings ke initiate kurishe. Angami Students Union pra Nagaland in-service doctors khan ke takan laga superannuation age barhabole mang kura opor te mudut aru saath dibo koi kena saf janaishe. ISU khan pra press release, press conference lua homoi te janaishe, Nagaland te NPSC pra doctors khan ke recruit kura piche te bi doctors khan bishi kumti ase aru dusra pradesh khan medical doctors khan karne age superannuation to already implement kuri kena ase. Aru etu nimite NSF khan ke second Federal Assembly lua homoi te ekbar bhal pra change kuribole janaishe. Pradesh laga Chief Secretary aru Nagaland In-Service Doctors Association khan Tuesday te superannuation year opor te meeting kura to etia tak bi eku samadhan te ahibole para nai. Chief Secretary pra NIDA leaders khan ke log kurishe mass casual leave chai thaka opor te aru meeting te casual leave loi thaka to rukhai dibole meeting ekta te faisla lua nai. Purana Bazar Lakeview Villa High School Colony te Wednesday din Bharatiya Janata Party Dimapur 3 Mandal pra tai khan laga party office to inaugurate kurishe. State President BJP Nagaland State Unit Temjen Imna Along to program te chief guest thakishe, hoilebi tai ahibole para nai. Imna Along laga putli te State Secretary General BJP Unit Kevishe Achumi ahi kena kotha patishe. Kevishe Achumi pra Mandal 3 officials aru members khan ke tai khan laga kam opor te aru tai khan laga projects khan reality te ani nimite khushi janaishe. Department of Power pra April 20 aru 22 te 11 KV Purana Bazar feeder te power shutdown hobo koi kena khobor janaishe. Phujor 5 baji pra 8 baji tak etu shutdown to thakibo. Shutdown to NERSIP laga bitor te 33 KV line laga nutun 2x10 MVA substation Padampukhuri te banabo nimite ase. Chief Minister Neiphiu Rio pra Tuesday din Sinai Ministry pra ayojan kura 40 Days Revival Program te kotha koa homoi church leaders khan ke milap rakhibole anurodh kurishe. Etia Nagaland te shanti lagi ase aru Naga society te bishi jhamela ja nimite church hi common platform ekta ase, shanti anibo nimite koina Rio pra janaishe. Ek din soft skills aru IT training ayojan kurishe Whitehall Noklak te Wednesday din. Khiamniungan Students Union aru Tribal Research Institution, Ministry of Tribal Affairs, Government of Nagaland milai kena etu program to ayojan kurishe. Program mana laga maksad to interpersonal skills, communication skills, basic internet skills, management aru planning aru kishim kishim skills khan opor te jankari dishe aru bacha khan ke sikhaishe. Meeting te bacha 100 nishina ahi kena training te hissa loishe. Desh te coal aru power laga situation opor Union Home Minister Amit Shah pra Tuesday din power Minister RK Singh, Coal Minister Pralhad Joshi aru Railway Minister Ashwini Vaishnaw ke meeting ekta loise. Meeting toh Home Ministry te loise aru jai thaka days te coal aru power laga shutdown opor te kotha kurise. Prime Minister Narendra Modi para Tuesday World Health Organization laga Director General Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus logote health sector ke barawa dibole opor meeting kurise. Modi para tweet kuri kena likhise, India bishi khushi ase WHO Global Center for Traditional Medicine bana karne. Traditional medicine naam pai kena ja homoi itu center laga, itu center para traditional aru modern te milap anibole akha kuri ase koi kena PM Modi para janaise. Delhi laga Safdarjung Observatory te temperature 42.6 degree Celsius record kurise. Itu temperature toh April moina te 11 years piche te sabse highest ase koi kena Indian Meteorological Department para janaise. Delhi te all time highest toh 46.5 degree thakise 2010 te. Delhi te mask napindi kena birai thaka manu khan ke rupees 500 fine lobole ase koi kena Delhi sorkar para janaise. Delhi laga rajdhani te, desh laga rajdhani te COVID-19 cases wapas uthi thaka nimite Delhi sorkar para Wednesday din mask pindibole mandatory banai dise. Mask mandatory banabole aru fine lobole faisla toh Delhi Disaster Management Authority para meeting te loise. Congress leader Rahul Gandhi para Wednesday din BJP sorkar ke ninda kurise, Delhi aru Madhya Pradesh te maramari hua jaga khan te bulldozers chula nimite. Gandhi para BJP ke nafrat toh hatai kena desh laga janta khan ke bijli dibo nimite power plants khan chulabi koise. Rahul Gandhi para Prime Minister Modi ke koise, power kati thaka para chutu industries khan moribo aru janta khan nokri bishi hari jabo. Congress para bi koise, BJP laga nafrat para janta laga ghor te roshni na anibo. Mazagon Dock Shipbuilders khan Wednesday din INS Vagsheer ke launch kurise. Submarine INS Vagsheer toh sixth submarine ase Project 75 under te. Submarine ke Defence Secretary Ajay Kumar para launch kurise. INS Vagsheer toh kishim kishim test aru trials te jabo ek saal opor te. Submarine toh larai kura homoi cholabo paribo na nai test khan para jani jabo. Global Ayush Investment and Innovation Summit inaugurate kura homoi Prime Minister Narendra Modi para India para foreign nationals khan kun desh te ahi kena traditional medicine aru Ayush therapy lobo mon jai ase, tai khan nimite ekta special Ayush visa ulai dibole janaise. Desh te Ayush dawai, supplements aru cosmetics laga production bishi barai kena ase aru India para special Ayush hallmark ekta rakhibo koise. India para United Nations Guiding Principles of Humanitarian Assistance laga zaruri te stress kurise Tuesday din aru Ukraine te maramari kura opor te aru stress kurise. Ukraine laga halat bia hui jai thaka para maramari chari kena dialogue rakhibole diplomacy laga rasta chunibo aru itu khan rasta hi sabse bhal option ase koise. Medak District, Telangana te ama aru bacha ke suicide kuribole dia laga hat te thaka choijon manu aru TRS leader ekta Kamareddy Police Station te surrender kurise. Santosh aru tai laga ama para Namuria agete selfie video banai kena choita page note likhise. Note aru video te tai khan taijon muria laga karan toh Ramayapet Municipal Chairman, tai laga followers aru police khan para tai khan opor te bishi dukh aru dikdari dia nimite ase koi kena janaise. Itu hadsa laga opor te BJP Telangana unit para bi statewide andolan jabole janaise. Canadian sorkar para Russia sorkar logote juri kena thaka 14 jon khilaf nutun sanctions lagai dise. 14 jon te Vladimir Putin laga duita swali laga naam bi shamil ase. Putin laga chokri duita laga naam ase Katerina Tikhonova aru Maria Vorontsova. North Eastern United States laga kishim kishim pradesh khan te snowstorm ahi kena power kati dise Tuesday din. New York, Pennsylvania, Maine, New Hampshire aru Vermont te borkhon barif giri kena power katise. Local sorkar hisab te 1,95,000 opor janta khan New York State te power kati ja report kurise. Nagaland TV Nagamese Express samachar yate para samapt kuri ase. Dhanyabad. New YY Dynamite Instant Noodles. It's extra spicy. Taste that will blow your mind. Upor laga tank tuita bi hoise na? Hoi, sir. Bhal para tank tu milabi de. Okay, sir.